dipik. Lapen nangli men chethan tha? Kadom Rongpipi. Kadom Rongpipi. To nanglitum komantu arni si nangtum risomar along kekatdunlo? Komantu si katdunlo? 15 tarik arni si nelitum kedun. Kopi achiklo lo? March achiklo. Hadak kedun ke sarmar bar risomar lo? Risomar. Ko-an arta lo? 15 bosor lo. Nangli arta ke? Neli arta neli si chinine, ID along si. Nangli kopi kachomatha, kopi aning kamatha si nangli risomar along katdunlo? Itum neli kamatha chomatha det ne kechokche akam. Prem det seta non ephrang ke neli kevangji abang ke choklem pen lo. Lapen ne penang. Na aphrangsi nangli men kopulo, nangli men lapen nangli rong chethan ponji ma? Ne rong he. Ne rong binong hadak madak. Dak le chethan nang Borjan. Nang non kedo arong he? Borjan Rongphong Rongpi arong. Rongphong Rongpi arong. Nangli men ke? Kadom Rongpipi. Ke nangli ke penang dotanglo ma, ma nangli korjang na? Do-etlo. Penang do-etlo? Hem nangli ke? Terang he. Terang he. Nangli risomar bang anlo? Bang athon. Ko-an arta dolo? Banghini arloso inut. Aphrang si ko-an arta dolo? Neli ke. Ko-an class padun ma, class padun bom? Padunde. De. Ante, to non abang ke pada pini nelitum nangketheklong mate rat pini nangkangsai nangkok alamthe abang nangli kopi kachomatha apotlo? Neli chomatha kechokche akam choklem detlo setame non ephrang kevangji abang ke neli penang lapen neli somar bang athon aphan, neli don neli poriyal aphan tame un an pen neli chebor-i pen chelang ponpo lapen neli bojar ta dundelo. Nangli lapen kechomatha chokche ke kopine bang along dunjoi, tonglo kedi. Laso apotsi chokche. Te nangli laso abang nangli kopi kamatha nangli hem nang, nangli penang, nangli hem mate nang poriyal atum pine nangliphan nanglangselet pu lason kedo ajoine kaike nang chinghon hedet ajoine apot tong nangli kekatdun ma? Neli poriyal ke ladak ke mingting ta ave. Neli nangli poriyal mane nangli hem asor, nangli hem asor he. Nang chinghon hedet nangliphan. Nangli penang atum. Nangliphan nang chinghon hedet. Penang abang ke ahut pen hor dunpo, chebongpo. Lapen ako hor kangri pen vanglote neli arki le lima po chetrek ta aphi ne pem hem chedamte nangpupo, nangthengpo, laso ajoine lo neli. Nangliphan la-an vetlo kaprek ke. Kopine he hor kejun kachetheng kachechom atum ne pen lahai ajoine pensi nangli kamatha pensi dun nangkok lahai. Lalo. Te nangli labangso katdunde aphrang nangli kamatha ke je labangso abangphu along katdunjuilo pote nangli abang ke kejok dopo pusi chetheklonglo ma, kopi kamatha lo ante labang ke? Kesung chetongtelo puto kamatha ma. Matha ke. Te lason phoji pu ta chechini. Neli phone avedet ajoine si neli hem ta chethan longdetlo. Ante nangli phone ave pulo tangte koson pensi nangli non labangso nangli pinso kachelongdun longloklo ante? Phone kedo ke pu neli mutum si phone kedo. Amatsi hadak pen jirpi jirpo pubomlo, aphi abang, apinso abang neliphan nangtherlo. Apinso abang nangliphan nangtherlo? Nangther mane lapu ja he nangpu he. Nang jongsi nangdunde pulote neli chepachiloji, jarlo. Hala sarpi buri atum aphan nangpachingkilo direct. Ke nangpachingkilo, sarpi buri atum abang pulo. Nangdunde te neli so lukson detpo, nangtum chingtangdet ke, pulo. Mane abang apor chang la. To ne nangdun nangji pusitame nephan nanghong tha. Ningkan isi bak pusi neli adet chehangdunlo mane chililo mo, pulo. Nangli, ane, neke sarpi malo jalo pusi thandunde ma? Sarpi atum aphan abang neli chethan, alangtum nangpudun chethan the, dang chethan hai he pujo. Kecheng kecheng sarpi malo pu chethan. Chethan neli ke. Hala sarpi buri atum. Kali hala risomar aphan ba? Hala aphan abang ke neli chethan lo he, chethan ta hala abang nang bisa si. Arong ke konat, arong abang konat arong, konat arong lo pinso hem ke? Rongchek. Ante rong. Rongchek. Rongchek. Rongchek lake konat West Karbi Anglong. Hengtir lo. Ha arlo an. Tovar pen ta helopik la. Ante pini ladak non nangli, puthot nangli hem chevang thulo, non abangke nangli kopi kemat, non abangke nangli koson non te kematha pon abangke. Te kevang chelang non ta lason thakthak, non si hem pen mantu ne chi bohong pasai pasai dokok, te lason kopi ning nangji pen, mane lo ako padunjui aphan kematha ason do ma? Avelo, neli lahai keso matha thelo, pen klem ta klem kilo. Neli chor aphan lapen neli osomar abang aphan, neli poriyal aphan neli chinghon po. Un an pen ke neli ingdat pipo. Klemthudet pulote? Klemthudet pulote, neliphan nangpathilo noi lake direct neli si resi-enpo.